Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu aláikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mufi Sarkani. Aijja óilde 22 tarík Jun 2026. Aijja din óilde cómbar. Onorár muúntu Arkanor de Bormar bútore diyan ekkán hóbor loi házir óiyi. Arekkán de asé Lebanonor uore Israelor torfóttun hámla goijjé de híinore de asé Iranor torfóttun Amerikare rukíbolla bóliyore de asé hoiyé de, iínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé foóila cúrur mazé Arkanor de Bormar bútore ziín PDF de iín óiye asé, hítarar torfóttun de asé militari miyalaingore de asé sáza dibolla bóliyore de asé fura duniyare de asé hoódde dahá zar. Toi hás gorí de asé militari miyalaingor torfóttun din bodin de asé háwai hámla ókkol gorónor zoriya, boro boro bum ókkol maronor zoriya de asé din bodin sibiliyan ókkolor, awam pablik ókkolor mootor, aró fúañti fúañti ziín naki januar ókkol asé, goru sóol ókkol, híinot asé becá bicí nuksan ór hén hoiyóre de asé PDF or torfóttun Bormar sorkaror miyalaingor birudde becá bicí awaz ókkol tuillé diyé dahá zar. Toi hás gorí de asé PDF de iín torfóttun mili baade zibá zalem sorkar asé, híbare de asé hótom goríbolla bóliyore Arkanor zobinot din de Bormar bútottun de asé mithá félaibolla bóliyore din bodin kucíc de mehénot gorí zar hén hoiyóre de asé PDF or torfóttun de asé saf saf goríyore de asé lekíyore aiccé de dahá zar. Toi hás gorí ehónor thaim mazé ze militari miyalaingor torfóttun de asé zulúm gorédde asé Bormar bútore de Arkanor zobinor mazé, híinore bondó goríbolla bóliyore de asé fura duniyar ziín naki bisar gorédde manúic ókkol asé, tarare de asé bisar ókkol diyé PDF de iín torfóttun. Toi miyalaingore zodi buzáibolla kucíc no gorédde óile, miyalaingor bisar zodi no gorédde óile, PDF de iín torfóttun de asé zobordos goríyore de asé Bormar bútore Arkanor zobinor bútore de asé operecon solaiyore militari uore hámla goríyore zaibo hoódde dahá zar. Toi hás gorí din bodin hámla gorár mazé asé PDF or torfóttun de iín torfóttun din bodin militari torfóttun de asé háwai hámla ókkol gorér, ar de asé PDF de iín torfóttun de asé mukabela ókkol gorér. Toi becá bicí dine fokkóttun manúic ókkol morér, militari ókkolor din bodin moot ódde dahá zar, ar PDF de iín mootor. Hás gorí mazor dormiyanor mazé becá bicí gura fuain de sibiliyan awam pablik ókkolor mootor, aró de asé becá bicí manúic ókkolor de asé sai saman ókkol de asé nuksan ór hén hoiyóre militarir birudde din bodin awaz ókkol tular mazé asé diyé dahá zar. Toi aró de asé Arkanor zobinor mozlum musolman ókkolore de asé militari sorkaror torfóttun, zalem sorkaror torfóttun de asé jenosaid gorí baade dhoilla dhoilla decór mazé de asé híjorot gorá báiye. Arkanor mozlum Rohingya koum dhoilla dhoilla decór mazé ziín híjorot goijjé de asé, hítaralla bóliyore de asé European Unionor torfóttun de asé becá bicí báfa sinta kucíc gorí zar hén hoiyóre European Unionor torfóttun de asé elan goijjé diyé dahá zar. Toi hás gorí ziín naki Bangladecór muhajir refuji kemor mazé mozlum Rohingya koum asé, taralla bóliyore de asé Bangladecór sorkaror torfóttun de, ar de asé UNHCR, ar de asé ziín naki oinno oinno NGO ókkol asé, tarar torfóttun becá bicí báfa sinta kucíc gorár mazé asé. 12 lakor uore foijjonto ziín Rohingya koum bocobac goré de asé Bangladecór muhajir refuji kemor mazé, becá bicí perecani ocántir sáñte de asé tará zibon zabon gorér. Hítarare de asé ar bar Arkanor zobinor mazé tarar hókor mazé Bormar bútore foóñsaibolla bóliyore din bodin Bangladecór sorkaror torfóttun de asé kucíc mehénnot gorí zar hoór. Hás gorí de asé Bangladecór sorkaror torfóttun Rohingya koumore sáhara diyé de, zaga diyé de hénolla bóliyore becá bicí cúkuriya adai gorír. Ar de asé Bangladecór sorkaror torfóttun ar ekbar Rohingya koumore Arkanor zobinor mazé foóñsaibolla, nizor hókor mazé foóñsaibolla kucíc gorí zaibo bóli añára bekkúne acá gorí. Allah pake Bangladecór sorkare zodi sóiyi sóiyi gorí Rohingya koumore nizor Arkanor zobinor mazé foóñsaibolla zodi báfa sinta erada goijjé de óile Allah pake tarar eradare de asé kobul gorók. Toi aró de asé Israelor torfóttun de asé arekbar noya gorí de asé Lebanonor mazé de asé hámla gorónor zoriya de asé becá bicí de asé manúic ókkolor gór bari ókkol, ar de asé boro boro duan ókkol de asé nuksan óiye, aró de asé fúañti fúañti manúic ókkol gail óiye hén hoiyóre de asé. Toi kessú midiya ókkolor torfóttun information ókkol lekíyore aiccé de dahá zar. Toi hás gorí Israelor torfóttun de asé ziín naki milamici gorí diyé de asé híinore no mani baade Lebanonor uore hámla goijjé de hénolla bóliyore de asé Iranor torfóttun Amerikare de asé elan goijjé. Ziín naki Israele de asé Lebanonor mazé hámla gorédde asé, híinore de asé bondó no gorédde óile arekbar Iranor torfóttun de asé ziín naki Hormuz doriya asé, híinore de asé bondó gorí dibo, hén hoiyóre de asé Iranor de asé ziín naki militari jeneral ókkol asé, tarar torfóttun de asé Amerikare de asé hoiyé diyé dahá zar. Toi hás gorí de asé ziín Iranor musolman ókkol asé, ar de asé Lebanonor musolman ókkol asé, tarare de asé Israelor torfóttun ehón foijjonto de asé ducmoni gorí baade, zalami gorí baade de asé manúic ókkolor uore hámla goríbolla bóliyore kucíc gorér. Toi Lebanonor de asé ziín hámla ókkol, bum ókkol maijjé de asé, híin zodi héndilla arekbar gorédde óile Israelor torfóttun, Iranor torfóttun de asé saf kiliyar gorí de asé Hormuz doriyare de asé bondó gorí di félaibo hoiyóre saf saf gorí de asé Iranor torfóttun boyannama ókkol laimmé ar de asé lekíyore aiccé diyé dahá zar. Te aró de asé ziín naki Arkanor zobinor bútore ehónor thaim mazé Mog bagi ókkole musolman fara ókkolor mazé ar kessú mozlum koum ókkol asé de Arkanor zobinor mazé, tarare de asé din bodin misá propaganda ókkol, zútha elzam ókkol lagai baade Mog bagi ókkolor torfóttun de asé ze zulum ottacár gorér hoódde daházar. Te hás gorí de asé kessú manúic ókkolor muúntu de asé gom daháibolla buli hére Mog bagi ókkolor torfóttun kucíc goré. Te ar kessú mozlum manúic ókkolore dóri dóri loi zai baade thiañ foicá ókkol gún dóri loi thiañ di no faredde óile manúic ókkolore de asé dhoilla dhoilla elzamat ókkol lagai baade de asé maiddór ókkol goré hén hoiyére Arkanor bútottun perecani ocántir sáñte zahér goijjé de daházar. Hás gorí de asé zin niki Arkanor mozlum Rohingya koum asé, ehónor thaimot foijjonto zin Arkanor bútore asé de asé, tará foijjonto ehón foijjonto ettefak ói no fare, yíanolla buli ar de asé beca beci añára Rohingya koume afsus zahér gorí. Añára Rohingya koum zodi ettefak ói faittam, añára zodi bekkún bái beboin ói faittam, añára Arkanor zobinor mazé zaiyóre zibon zabon gorí faittam, añárattún foriyar dece dece zura no foitto. Hás gorí Allah pake fottek Rohingya koumore de asé ettefak de ettehad forman, Allah pake bekkúnore toufik nosib gorouk. Allah pake añáre yó onorare yó fottek zonore nizor wotonot Arkanor zobinor bútore zaiyóre ducmon zalem Mog bagi ókkol loi zalem sorkar loi fight gorí faribólla, lorai gorí faribólla Allah pake toufik nosib gorouk. Toi zin niki dece bidece Rohingya koume bocobac gorí de asé, Allah pake fottek zonore nizor wotonor mazé Arkanor zobinot zaiyóre zibon zabon gorí faribólla, bocobac gorí faribólla Allah pake de asé kobul gorouk. Te hás gorí de asé zin niki Rohingya koumor hókolla buli ar Arkanor zobinor mazé din bodi ducmon ókkol loi dhoilla dhoilla zagar mazé fight gorédde, lorai gorédde asé, tarare ducmon ókkolottún, zalem ókkolor mukabelattún Allah pake zite raké fán bekkúne eklasor sáñte Allar hañsé dua goijjum. Aró oinno oinno partir báiyain ókkol zin niki Arkanor zobinor nam loiyóre de asé, group ókkol, party ókkol bainné de asé, átiyar dóijje de asé, tará yó ARSA r dóil gorí Arkanor zobinor bútore zaiyóre ducmon ókkol loi mukabela gorí faribólla, zalem ókkol loi de asé fight gorí faribólla Allah pake tarare yó de asé kobul gorouk. Toi añár hotá óilde eddur, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.